Ntawm koj, koj hais Paj Huab mas yog tus tim no, Paj Hnub yog tus tim ub na. Paj Huab mas nws muag khoom nyob pem tab laj xaub, nws pab ob xees rau koj, nws yog nkauj Hmoob Yaj thiab. Es me Paj Hnub, kuv zoo siab vam thiab cia siab hais tias muaj koj thiab muaj kuv nyob hauv ntiaj teb. Ho me Paj Hnub, es tsis muaj koj ces ntshe twb tsis muaj kuv los kuv twb sawv tsis tau, txav tsis tau ib nti li. Niaj hnub nyob quaj ntawm lub chaw xwb nawb, es koj lub me siab dawb dawb zoo zoo, lub me siab dav npaum lub ntiaj teb, zoo npaum li lub qab ntuj no nawb, es koj thiaj li yuav txais kuv mus kho, es kom muaj kuv txoj sia nyob hauv lub ntiaj teb no, es kuv zoo siab tshaj plaws tsis muaj yam dab tsi coj los pauv tau txoj kev zoo siab ntawm koj me Paj Hnub. Zoo siab ntau ntau, nws zoo lawm thiab. Kuv sau me ntsis lawm es kuv tawm hoo mom los tau ob hnub no lawm nawb, es kuv hais li rau koj me Paj Hnub. Es kuv zoo siab rau nej cov uas muaj lub siab dawb siab zoo es cev teg pab kuv es tsub kuv tes tawm saum npau qhov. Hnub no kuv tsis tuag lawm, kuv ciaj lawm nawb, kuv ciaj lawm, kuv tsis tuag lawm. Es kuv hais rau koj tias ua koj tsaug ntau ntau, ua txoj kev koj muaj lub siab dawb siab zoo pab kuv tsub kuv tes. Ntshe koj muab ib phab ib puas rau kuv lawm los kuv yuav rov phab phab puas puas phiab, phab phab puas puas vam rov qab rau koj, es kom koj noj tsis kawg haus tsis tag. Es koj noj tsis tag los koj ho coj mus nrhiav dag, koj noj tsis txog los koj ho coj mus nrhiav zog nawb mog me Paj Hnub. Ua tsaug, kuv vam thiab cia siab tias, ua tsaug koj cov lus zoo es hais rau nws os na. Cov nws nyob deb deb los tej zaum nws yeej yuav hnov kawg os. Nim no pab pab kuv, kuv zoo siab tshaj os, tsis muaj yam dab tsi pauv tau txoj kev zoo siab ntawm koj no mog. Kuv tsuas tsis txawj hais es kuv hais npaum li no rau koj xwb es nyob zoo koj, kuv rov qab mus teb chaws Nplog lawm es saib puas muaj txoj moo wb puas tau rov los nyob ua ke, wb mam li sib hlub os. Kuv tsis muaj chaw nyob lawm, kuv tej neeg tuag tag lawm es kuv tsis muaj chaw nyob es kuv rov qab los li ntshe kuv los nrog koj nyob xwb nawb mog, es los ua koj niam es koj hlub kuv xwb os me ntxhais. Es npais koj nawb, kuv rov qab mus los. Zoo siab hnub no los saib nws thiab. Paj Huab Yaj nyob pem tas laj xaub na, nws ho pab tau ib, pab mam li hais tias 20 dollar xav yom, nws ces los muab pauv tau ob xees kij los rau nws, tso ntawm nws tus kheej nws tau yuav noj. Ces zoo siab rau nej cov muaj dej siab dej ntsws pab niam laus Maiv Yaj na. Muaj dab tsi no ces nws los so nyob tsis deb tsis ze rau ntawm tab laj xaub no. Leej twg xav ntsib nws thiab xav pab nws no los ho tuaj saib tuaj xyuas nws thiab tuaj pab nws, ho txhawb dej siab dej ntsws rau nws thiab kom nws zoo sai sai seb nws puas tau rov qab los tim nej os. Tsis pab tod ntej, tsis pab tod hauv ntej. Mus tau kev na, hnub no mus lawv kom xyaum mus kev yuav tawm hnub no na. Ces tawm tiag li na. Zoo siab pw tau 12 hnub rau hnub no. Ces hnub no yog hnub lawv kom nws xyaum tawm. Ces tes ntsia puag tom ncauj ke, lawv yuav kom mus tsuj taw rau lawv pom. No ces tau me ntsis lawm thiab na. Rau nej cov pab nyiaj pab txiaj na, hnub no los Maiv mus tau kev lawm ntag. Zoo lawm thiab, lawv yeej kom nws tsuj lawm tab sis mas tseem mob mob nws qhov phais ces nws tsis tau tsuj xwb. Tej zaum hnub puav tom ntej no nyaj nws yuav xyaum xyaum mus laib lawm thiab. Mus lawm tim tsev tso mam li ho nrhiav tshuaj ntsuab los rau thiab yom. Kom nws txhob nruj nruj, nws nruj nruj ces txhav txhav. Zoo siab cov phooj ywg.